ka diary in kaa ṭialmi a si caah ca zoh lo cun lih in hrokhrawl in ka chim sual lai caah mah hi ca hi ralrin tein ka rel lai i ka relmi hi zaangfahnak tein nan rak ngai cio u ti kha ka duhmi a si. Cun mah hi ca hi Hakha khuahlun Thawbawi Farkam le Myone Duh Usi Hmu Tinwei nih Kalo ram an ka chuhnak a dik loin bia an chahnak kong hi ka fanau hna, ka miphun hna nih rak thei cio u ti ka duh caah atu ah mah hihi bia ka chimnak a si. I kan ram ngaihnak kong tawh a tawi khawh chung tein ka hun chim cang lai. Ram kan ngaihnak le cangdon lei an kan tuahpiaknak a tawi tein Ka pu Van Dun nih a bung ning tein a ka pekmi a si. Tiobil hi Thantler a pa nih a ka pek tiah a ti. Tiobil he hin ramri ah kan si. Myone Khawngsil a uihnehnak nih khan Innsang lo vialte cu cangdon lei ah kan ser dih lai tiah an ti caah acozah bawmhnak in seh nganpi in cangdon lei cu an kan chunhpiak. Kiobil hi nichuah lei Hmandor vakam in an chunhpiak hmasa i a leivor dih in kei nih nitak lei ah ka chunh vemi a si. Kiobil zong tuang khat, keimah zong tuang khat veve kan si. Kiobil he keimah he tuang hnih kan si lo. A chuntu ṭheng a zultu rungkam nih ṭha tein a hngalhmi a si. An von chunh Kiobil he keimah he hnangam tein kum hnih chung lei kan thuan i kan umṭi. Mah hei lio ah hin ramri kong ah pakhat hmenh biaalnak kan ngei lo. Biatamnak zong kan ngei lo. Nitlaklei ah hin Ṭialceu he ramri kan si i Ṭialceu he ramri kan sinak in Ṭialceu siseh keimah siseh bia kaa khat zong kan i al lo. Kumpi kum hnih kan chun i kan chun dih hnu ah hin ruahlopi in kum thongkhat kum zakua kum 94 September thla nili zan ah kan vawleipi cu a cim. A cim i a man dih thuan awk ṭha ti lo. Thuan awk ṭhat ti lo tikah khan kan ngol. Mah cu hnu ah kum 2015 August thla ruahpi cat lo tein thla chung a sual lio ah Hakhapi inn le lo vialte a rawk dih. Mah lio ah khan kan vawlei Kyobilih siseh keimah siseh kan ek ah kha a rawk dih ve. Ṭheng nih a kan chunhpiakmi hi myone mesin nih an kan tahpiak ning ah Kyobil hi eka pahnih le a cheu, kei hi eka pathum le phon 30 a si. Kum 2015 ruahpi a suar i ti nih Luti hor a khuah i a khuahnak ah kha kan ramri a si tiah Kyobil nih aa cherhchan. Mah kha aa cherhchannak ka cu Tilluai le Muancung hi tehte aa tlaih hna. Mah ka hi a si ko an tiah a chimh hna. Nain Tilluai le Muancung nih nan ramri kan hngal lo an ti. Ramri hngal loin tehte ngei loin nini tiang ah Kyobil hi a ummi a si. Kei cu tehte ka ngei. Ka tehte hi pali an si. Kum 2016 ah khan Kyobil ram nichuah lei cu Parthluai nih Lailo ah a thlawh. Lailo i a thlawh tikah hin a kan ramri kha a hung fiang dih. A hung fian dih tikah a donghnak bik Kyobil nih a chunh i a cunglei bik in a ka hi ka ramri a donghnak a si ti a ngolnak in a ding tein ka tah i lam ah mah kha lam ah khan tung ka bunh ka min ka ṭial. Ka min ka ṭial. Mah kha lio ah khan Kyobil nih a ra i mah ka zawn cu ui ruk tiang ka ramri a si tiah ti a min a ṭial ve. Kyobil mah hihi ui ruk tiang ui sarih tiang na ṭialmi hi a hmaan lo ka ti. Asinain a duh lo. Mahka kan ramri te cu atu ah hin thuhnawh a la lomi le Pathian a hngal i Pathian a ṭihmi nih zoh hna sehlaw a hlan i bialuka kan rak tam lio lio te i kan ramri ning tein an chah ko hnga. Atu cu phung lo in an chah tikah hin a tampi keimah caah cun lungfahnak le ngaihchiatnak a si. Kiobil le Farkam nih phungning loin kan ram an tuahnak cu a tanglei bantuk hin a si. December thla ni 27 kum 2018 ah khan Khuahlun khuabawi Farkam le Kiobil nih anmah lawng tein a thli in an zoh hmasa. January thla ni hrani kum 2019 zingka ah Farkam le a tlangpi le Kiobil nih a thli tein an zoh ṭhan. Mah ah khan keimah pakhat hmanh in ka chim lo. An zoh lio ah khan Kiobil nih hin Farkam le a tlangpi hi Farkam le a tlangpi hi a lih in a chimhmi hna lawng te kha Farkam nih aa zumh. January thla ni 30 kum 2019 ni zingka suimilam 10 ah a biapek ning in lohmun cu kan phan. Kiobil zong bia ka khat a hal lo, keimah zong bia khat a hal lo, statement pakhat hmenh lak kan duh lo. Ka tete zong pakhat hmenh biahal a duh hna lo. Ka tete rual uk nih tete lo le biahal lo in le biachim lo in mah hi bia hi na chat ngam lai maw tiah farkam cu a ti. Ka khat zong a let ngam lo. April thla ni ni kum 2019 ah kan zoh ṭhan lai a ka ti. Ka tehte he kan ra. Suimilam 11 tiang kan hngah nain Kiobil le Farkam an rat lo caah kan kir ṭhan. April thla ni 17 ah lo kan zoh lai tiah a ka ti. A hngaltu na tehte naa ratpi hna lai lo tiah ca a ka pek. Ca a ka pekmi hi atu ṭha tein ka sinah a um ko. Cucu a ka pekmi cu nan lo kan zoh lai, kan zoh lai i machine zong an ra lai. Machine nih an chim ning le an tah ning in a si lai. Mah tikah na tehte hi pakhat hmenh naa ratpi hna lai lo tiah ca a ka pekmi cu a si. April thla ni 18 ni zingka ah chimruah cangmi machine he cun an ra. An chimruah cang hna caah machine nih khan Kiobil nih maka hi ka ram a si a tinak ah cun an tah i a si lo ka ti len hna an duh lo i Kiobil i maka hi ka ramri si a tinak cun an tah i a chuak tiang an tah. Aw zeiti awk ṭha hlah ka ti ngaihchia tein kan kir. Mah tikah uihne kan ra cang i zeiruang ah dah a tehte hi biahal na kan duh bel hna lo tehte lo in biachah phung a si maw tiah Farkam cu ka tehte rualuk nih a ti. Bia na tam hna na chiat a ti i Farkam nih beng a zalh. Mah ka kha a sining cu a si. Cu hnu ah bia kaa khat hmenh a kan hal duh lo hnu ah April thla ni 19 zing ei hlan ah ramri cu a tlangpi he an vung ṭhen dih. Ei dih in ka vung zoh, ka vung zoh tikah Kiobil nih maka hin ka ramri si a ti i a lih in a chimnak ka khan an ta i a chuak tiang. Ni 20 ni kha meeting ah a kai Farkam hi kan inn hmai na ra um rih tuah ka ti a um kha mah kha kha Kiobil nih ka ramri si a ti i burbuk tang ah a min a ṭialmi a latu le cun lamkam ah tung a bunhmi kha nangmah na si ko lo maw tiah ka nupi he kan hal. Mah tikah kanmah kan si lo tiah aa pheh. Cucu ni 19 ni zingka ah an tuah i ni 20 ni ah a rat lio ah kan inn hmai ah kan halmi bia a si. Kio Bil le a nupi nih lih le hrokhrol in an chimmi kha Farkam nih a zumh dih i phung lo le ningcang lo in kan Kawlram upadi a um bal lomi in ka ram hi an ka chuh caah a cunglei myone Auchokmu sin ah a zu ka khan. Cu a zu ka khannak cu a tanglei bantuk khin a si. Puithum tiang Kiobil le Farkam nih lawng nih kan ramri hi an zoh. Mah hi lio ah hin lihlawng tein an chimmi bia hi Farkam nih a zulh dih caah ka ram a simi a ning lo pin an ka ṭhenpiak le an ka chuh dihnak hi a si. Cun tehte na ratpi hna lai lo tiah a ka ti. Tehte na ratpi hna lai lo ti zong hi kan Kawlram vawlei cung phung ah hin a um bal lomi a si. Tehte na ratpi hna lai lo tiah a timi hi tehte nih an chimmi hi a hmaan caah Kiobil bawmh a duhmi kha bawmh khawh lo awkah tehte na ratpi hna lai lo tiah a ka tinak hi a si. Ka tehte siseh, keimah siseh, bia ka khat hal loin bia a kan chah. Tehte a ngeimi, tehte a ngei lomi kiobil a awnter i tehte a ngeimi keimah cu zakhat ah zakhat in a ka sunghter. Hi a biachahmi hi kan Kawlram upadi ah um bal lomi a si. A ramri a hngal lo i Usari tiang a ṭhialtu pa bia ning in Kyobil nih bia a chahmi hi a phung a hrimhrim a si lo. Kei cu Pathian ka ṭih caah ka ramri tung hi uikhat hmenh lehhmah pakhat zong ka ṭhial bel lo. A leh le a hrawkhrol in a ramri tung a bunhmi in pe hra tiang Farkam nih hin a hei kauh chap. Hi zong hi vawleicung phungdik a si lo. Pinlung sachotu ka pa Kio Mang khuabawi a cannak in Hakha khuahlunnak khuabawi 14 nih an ṭuan cang. Kio Bil bantuk in ningcang lo le upadi lo in bia a chak ngammi hi an um rih lo. Kei cu sifak santlai lo le a hmaanmi taktak cungah a dirmi ka si caah phaisa hi ka pe kho hna lo. Ananias le Saifaras nih lih an chim bantukin Tiobil le a nupi nih lih an chimmi cu a tanglei bantuk khin a si ṭhan. Nambat pakhatnak a nupi nih Thanhling cu thanhling sen cuai khat he kan lo na kan hal tiah ka nupi kha lih a puh. Mah ka hmun ṭhiamṭhiam cu a vapa Kio Bil nih keimah kha thanhling rang cuai khat le cawhnu bu khat in a ka hal ve tiah a ti ṭhan. Hmun pakhat hi nuva nih a dangdang in hal phung hi kan Laipi paphung ah um bal lomi a si. Hihi an lihnak a langhnak a si ti kha a thiam. Mah ka hmun cu Ṭhaceu nih tihang dum ah a ka hal i atu hin kum nganak a thawh cangnak a si. Kio Luai le Mon Cung hi ti nih a khorhmi ka kha makai kan ramri a si tiah tehte a tlaih an zalh hna. Asinain nan ramri kan hngal lo an ti i an duh lo. Cucaah nihin ni tiang Kiobil hi tehte pakhat hmanh a ngei lomi a si. Kiobil nih tangka thuhnawh chom in Kalo ram a ka chuhnak le a ka ei a ka chuhnak cu a tanglei bantuk hin a si. Zei ruang dah a ka chuh tiah ruang um cah a si. Keimah hi ka ram hi a bung ning tein ka zoh lai tiah a rak ka chimh bel cang. Khakha a loram kha kum 2000 le kum 15 i Hakhapi min kan cimh lio ruahpi a sol lio ah min a cimh dih lio man ah khan a ram cu keimah a si ah amah a si ah ti nih a kalpi dih i ekah kha pakhat hmenh an tling ve ti lo. An tlin lo tikah cawk a duhmi hna nih khan an zoh tikah a ram kha a bi, a cheng, a hmun a thia a ṭhat lo caah cawk an duh lo. Cucaah cun a ram a zorh khawhnak hnga caah keimah ka ram kha en in a ning lo piin rianṭuan in thuhnawh chom in rianṭuan in laklawng ah amah ram ah a can khawh hnga a si caah keimah ka ram kha ningcang loin a ka chuhnak le a laknak hi a si ti cu a fiang. Hakha ka hlun khuabawi Tharkam nih bia a chahmi hi atu a cunglei ka chim bantuk khin kan Kawlram upadi le vawleicung phung le lam ah um bel lomi a si caah a cunglei ah a zu ka khannak a si. A zu ka khan tikah myone u si hmu pa taktak nih cun na tehte hi bia kan hal dih ko hna lai tiah ka ti. Nain amah taktak a rung lo i duh u si hmu Tinvuai hi a runter le a hawipa an rung. Farkam nih meithla ni 20 le ni li ni ah khan ni 20 le ni nga ni nan ram kong ah kan bia kan in ceih cang hna lai, nan zapi nan ra lai tiah a ka ti. E kan ti kan vung kan vung kal. Kan vung kal tikah Tinvuai hi a ka nambat nambat ze an ti i 5474 in a man nambat hi a si. Farkam le a min ha he an ra. Cun Kiobil cu a fanu he motorka dang in an ra ve. Kiobil hi kan ramri ṭha tein ka chimh lio ah a lung a piang i a ram taktak ah deu a sak, inn a sak. Cun keimah ka ramri khuakung tiah min ka bunh i ka ṭialnak zawn ah a ramri i haiṭengkal a banmi kha a rak banh ve. Mah ka a rak bannak in nichuah lei paoh kha Kiobil ram a si i nitlak lei paoh in kei ka ram hi a si. Cucu kum saupi kan um kan um ṭi ko. Kiobil hi cu hlan cu a rat tikah ralkap phung bantukin salam a ka chawnh. Ka tangte a dor, a kun, bia ṭhaṭha kan i ruah. Asinain zei nih dah a ngeih hnga hngal lo. A nupi nih maw a chim a si lo, a fanu nih dah zei bantuk rianṭuan hngal lo pi in kum thongkhat kum 2000 le kum 19 October thla ah khan Hakha ka hlun Kiobil sinah Tharkam sinah cun taza a ka cuai. Taza ka cuai i ka ti kan kal ko. Sihmanhsehlaw kha taza a ka cuaimi kha pakhat hmenh a ramri si loin a ram zawr a duhnak caah a tlinnak hnga caah kha kha lo kha a ka chuhnak a si ti cu a fiang. Cucaah cun mah kha kha Myone usi duh usi mupa Tinwai le pakhat pa kha an rung. Pakhat pa kha pastor ka si tiah a ti i cu pastor pa nih cun an rat cangka khan nan ramri hi kan hngalh dih pupa catialmi a rak um ko pupa catial ning in atu ah mesin he kan ra i mah ning hin kan chah lai tiah kan ti. Ka tete Thaceu nih na pastor le mah ka ram kong ah zeihmanh aa tlaknak um lo. Pastor na sinak kong ah nihin kan ceih lai lo. Nihin i kan ceih hngami le kan tuahmi cu kan ramri kong a si tiah a ti. Keimah nih ka fa, nangmah hi a tuar lawng na ra. Mah ka ah hin ui tampi kan ra cang, ui khat na ra bel lo. Nangmah nih hin kan ram ngeihnak kong hi a lu le taw na hngal lai lo. Atu lawnglawng hin na ra, zeicahdah mah bantuk cun pastor tiah ka si tiah na kan ti, ka ti. Kan vung kal i tlawmpal kan kal ah aw mah cun Tinvuai cu kha ka tehte hi tlamtling tein bia na hal piak hna lai. Kan ramri a sinak khi ṭha tein kan chimh lai. Mah cu hnu ah bia na sah te lai ka ti. Ka khat hmanh ka bia kha ngaih a duh lo. Kan kal i Luti hor an i serhsannak kha mahka hi kan ramri a si tiah tehte pahnih an sawm hna i an duh lonak ka hmun cun an i thawh i pe hra hi nangmah kan in pek a pinlei kap cu kiobil lo ah cang dih lai an ti. Zei ruang ah dah mahka hin nan sah a cunglei ah pei kan ramri um ko hi mahka khin ta nan zoh ka ti. Ka khat hmanh rian ka let lo. Kan vung kal ṭhan. Tuhmui ha Tuhmuipi ha pahnih neh kha mahka hi keimah i ka rak thawhnak a si. Ka tehte nih mahka hi amah ram a si an ti an ti. Ka tehte nih mahka hi amah ram si ko tiah an ti. An chim le ni bak hmanh an ngai duh lo. An vung kal le lo taw a donghnak ah Farkam nih Kiobil nih a chim ning tein ramri a rak cheunak cu Tin Vuai nih cun mahka hin na ramri si ve lai a ti. Naisai ka duh lo hung si lo ka ti. Mah tikah khan na duh lo a si ahcun acozah nih na vawlei hi an ting lai pakhat. Pahnihnak ah cunglei i na kal a si ahcun phaisa tampi na dih ṭhan lai. Pahnih. Pathumnak ah kum khat a rau lai an ka ti. Atu i mah ti ning te i na duh ko a si ahcun bia a dai ko lai an ka ti. Ka duh lo. Kan ramri cu kan ramri ning tein um ko. Farkam i a chahmi ka duh lo cah cun pei cunglei ah a zu ka khan cu ka ti. Ka chimmi bia hi kaa khat zong a ka let duh lo. An hung i lam kan phan ṭhan. Lam kan phan i Kiobil nih ka ramri si tiah Uisri tiang a bunh i a ṭhialnak ah in si loin mahka cun a pinlei ah ka ramri tung ka min ka ṭialnak tung cu an phawi riangmang i pe 50 a si lai mahka zawn ah cun keimah ka ram chungah cun ka min ṭialnak tung cu an lak riangmang an bunh. Mahka hin Kiobil le nangmah ramri nan i ṭhennak a si lai an ti. Ka lo chung in lam cu mahkhan lam a si lai an ti. A hlan i lo lam kan kalnak tawn vialte kha an phih i an khar dih. Keimah ka ram chung taktak ah cun ka ram ri a si tiah tung ka bunhnak ah cu an lak i mahka cun ka min cu ka bunhnak ah tung cu an bunh. Mah hei ka zoh tikah a si kho lo ka ti. Mahka hin a si lai an ti. A thlanglei hi kan vun tah rih lai an ti. Ka duh ti lo, ka kal lai lo. Ka ramri ning tein nan tuah ṭung lo i hi bantuk i thil tuah cu a si kho lo ka ti. Farkam le ṭianvuai hi an umtu ning, an va chim ning le thil umtu ning ka zoh tikah zeicah dah hi tluk lawmmam hin kei hi an ka serset i an ka nautat hnga ka ti. Mah ahcun ṭianvuai le pastor ka si a timi pa nih cun na ram hi innhmun ah na kan pek ve lai tiah serset le capo khin an ka ti rih hoi. Kum hi vial hi ka si cang i upa kan si cang ko kum kum sur liang kai a si cang i ahohmanh nih nihin ni tiang ah hin mah hna ṭekṭek vun si lo in bawipipi hmanh nih serset in bia an ka ruah bal lo an chim bal lo. Kei cu lungthin thiang tein ka um caah e kan zoh te ko lai ta ka ti. A ngaingai te ti ahcun an biaruak ning in leh ning ahcun Ka ram pei kiobil nan pek dih cang cu. Kiobil nan pekmi ka ram chungah hin ta kiobil hi innhmun cu nan hngal i an pek hna awk a si tiah ka ti awk a si. Asinain mah zong cu ka chim duh lo. Pathian nih hngal ko seh ka ti. Mah caah cun Palo i an umtu ning he ka zoh. Farkami bia a chahmi hi Japan ral lio i Japan nih an zuat ciami vok le caw le na an hmuh hngan te ah an zuat cia ciami meithal in Japan nih an kah hna an kahpiak hna bantuk khan atu i an biachimmi hi a si ti hi a fiang tein a langhnak a si. Cucaah cun zei ruang ah dah mah tihin an si hnga ka ti. An thawh ṭhan i kiobil i kiobil an pekmi vawlei hi a hlan ahcun eka pahnih le phuan hra a simi kha atu cu eka pathum le pathum leng a si cang. Kei tu kha me sazin ah na eka hi pharkam nih cun eka pakhat le phuan sawm ka lawng a si tiah a ka ti. Hi zong hi vawlei cung ah um lo. Mesen le farkam nih ikuan kuruk in bialo in chim hnem hna seh law myone mes myone khawngsil ah kan vawlei eka ṭhen in kan sunhpiak mi kha um lai. Myone um lo zongah khazain ah um lai. Khazain tiang in bahu tiang um hnga ding a si. Cucaah cun keimah ka vawlei eka pathum le phuan 30 kha farkam nih aa thawh riangmang i eka pakhat le phuan 90 a chiah. Kiobil eka pahnih le phuan hra kha eka pathum ring lo ah a chiah. Hihi ka zoh tikah aa mah bantuk bia si a ngai ka ti. Mah tikah cun Pakhat pa ka tehte a simi ṭha bik kha a ra i a ka nambar mah hi vial a si. Cabawm in Kiobil fanu Ngaipen nih cabawm in ṭinvuai kha a pek kan hmuh. Mah kha cabawm kha tangka ah si hrimhrim ko lai an ti. Aw, mah ca cun pei hi tluk in an ka serhsat le lih in an chimnak hi a si tiah ka ti. Kaa lungsak ko. Farkam le Tianvuai biachahnak hi kan Laitlang ram cu chim lo kan Kawlrampi phung le upadi ah um bel lomi phungchia kha bik sa ei lomi circik le thlanthla hmen nih hin an co khan khawh an cohlan khawh hnga lomi biachahnak a si ti kha a fiang. Tinvuai nih hin zeitluk in a pheh len zong ah cabawm i an pekmi kha a si lo a ti len zong ah Kiobil fanu Ngaipen le Tinvuai hi Kawlmi le Laimi an si. Uikhat hmenh aa pehtlaimi le a hngalmi an si lo. Zei bantuk cabawm a si zong ah khan zei bantuk aa pheh len zong ah mah ni thengmang i cabawm i a pekmi kha le ka rampi an ka chuh i hi bantuk in an pekmi nih hin kha kha tangka a si ko ti a fianter. Tinvuai nih aa pheh len zong ah a pheh kho hrimhrim lai lo. Vawlei cung phung le lam nih an hngalh cio dihmi a si ko ti kha vun chim ta ka duhmi a si. Pharkam le Tinvuai biachahmi hi ramleng um ka tu le ka fa ka miphun vialte nih an biachimmi an biachahmi a dik maw dik lo a phung a a lam a si maw zei ruang ah dah mah tihin an ka sungter i kiobi an awnter timi fiang tein langhter ka duh caah atu ah hitihin live in ka chim ve nak hi a si. Cun pastor ka si a timi pa nih hin Pathian pastor taktak cu rak si seh law Kiobil le keimah hi ṭha tein i rem u, i daw u tiah a kan ti awk a si. Cu hnu ah cun hi bantuk i thil an tuahmi le an tanmi hi a si lo tiah anmah tu kha a sik hna awk a si. Asinain Pathian pastor a si lonak le Satan pastor a si tiah lung in ka rumhmi cu zei ruang ah dah Kiobil hi hi tluk in a bawmh i kei hi hi tluk in a ka nautat. Cun a serlei le a entek in na ram cu na vawlei cu innhmun ah na ka cheuh ve ko lai tiah ninghal ngai le serser in a ka timi hin Pathian pastor si loin Satan pastor ko a lo ka tinak cu a si. Cucaah duh usim hu tinvuai le chim lo a tanglei a dang cu Pathian a biami lawng te kan si caah Pathian bia Pathian nih a rak hihi Pathian bia taktak a si ahcun an ṭih awk a si. Asinain hi vialte um ko nain a ramri ui hlei ui riat tiang a ṭhialnak hin Aw zei bantuk minung dah a si ti kha fanau nih nan hngalh nan theih awkah hi Pathian bia zong hi vun chim ṭhan ka duhmi a si. Cun tete kong ah Exodus a ngan 25 a me pakhat pahnih ah a sual lomi pa kha a hmaan lomi tete in va bawm hlah ti a si. Cun biahngaltu pakhat lawng si loin pahnih pathum nih an chimmi bia cu nan fehter lai tiah a um. Tehte pahnih nih an bia aa khah ahcun a hmaan tiah nan phung chung a pei um kha tiah Jesuh nih lam, a lamkaltu kha a rak ti cang hna. Farkam le ṭianvuai biachahmi hi hlan Judah mi siangpahrang Ahab a nupi Jezebel nih Nobab mitsur dum kha phung ning lo le upadi lo in an chuh i an nawn i a thisen a luan bantuk khan atu ah keimah ka ram farkam le ṭianvuai nih a ning lo in an ka chuhmi hi le atu i thil a sining hi zoh tikah Ahab nupi Jezebel bantuk khan ka atu i kan sining hi a fiang ko ti hi langhter ka duh rih fawn. Cun hika hin nihin ni tiang ah hin farkam ṭianvuai nih hin Kan min, kan kum, kan hmahpungṭin hal hmasa i biangeitu siseh, cun biaingtu siseh, biahal i tehte kha hal dih phung a si. Asinain kha vialte kha pakhat hmenh an tuah lo i a cunglei in Ralnam bantukin an kan nam i atu ah bia an chahmi hi nihin ni tiang ah a phung ning tein an kan chahnak degree ca hi zung ca in pakhat hmenh an ka pe ngam rih lo. Nizan ti ni ah khan na hmah pungṭen kan pe tiah farkam a nupi a ra. Cun pastor pa kha a ra ve. Farkam nih hin a phung lo ning in kan ram a chuh a ka chuah bantuk in ka mah pungtin zong cu a hrokhrol in va ṭial sehlaw va pe ko nga seh. Keimah hmah pungtin zeidah nan ka hal ti pek awk a herh lai lo ka ti. Ni ni tiang ah ka hmah pungtin an hngal lo. Cun ka pe fawn hna lo. Cucaah cun atu i an biachahmi hi ka zoh tikah ka miphun vawleicung ummi hna ka miphun kan Lai miphun vialte nih mah hi biachahmi le mah hi an tuahto ning hi rak ruat in rak hmu in rak hngal cio u law hi biachahmi hi vawleicung phung ah um bel lomi biachahmi a si ti hi fianter ka duh caah atu ah hitihin ka chimnak hi a si. Cucaah cun Mahka ah hin Pathian a ṭihmi taktak le thuhnawh a la duh lomi nih zoh hna seh law a hlan i bia kaa khat hmenh kan i al lo i kan ramri ning tein lei kan rak ṭhuanṭi bantuk khan nihin ni caan ah hin kan i daw, kan i rem, kan i upat ko hnga. Asinain nihin ni ah an tuahmi cu thuhnawh lak chom in ka ram an ka chuh. Cu hnuah cun na tehte naa ratpi hna lai lo, ka tehte bia pakhat hal an duh hna lo, keimah zong bia an ka hal ngam lo. Zei ruangah dah keimah bia an ka hal ngam lo tiah cun Kiobil nih a chimmi li in a chimmi hi ka chim ve tikah zakhat zakhat a hmaan lomi a si. Kiobil a chimmi ti hi an hngalh lai caah keimah zong a siah ka tehte zong a siah bia an ka hal ngam lonak kha a si ti kha nihin ni ah van chim ta ka duhmi cu a si. Cucaah cun Atu i ka chimmi vialte kha ka lih a chim lo, ka lih ka chim lo, ka lih ka chim lo nakhnga caah ka Bawipa ka Pathian nih ka bawm seh. Hi ka chimmi hi ka diary ah ṭha tein kaa ṭial i ka lih ka chim sual lai tiah ka ruah caah atu i hihi ka diary ning tein ka ṭial i ka chimmi bia a si. Mah hi ka chimmi chungah hin ka lih pakhat hmanh um lai lo. A hmaanmi bia ka chimmi a si. Mah hi bia hi an ka al ngam i a si lo tiah an chim ngam ahcun an sining taktak a chung muru hi ka hlai ṭhan dih lai, an ning a rak chinchin te lai. Mah ta cun hihi kumpi kum 80 leng kai ka si cang i ka pu ka pa in bia an ceih, khua an khan, anmah sinah kaa tel ve. Mah bantuk in nihin ni ah hin bia a that ngammi le a tuah ngammi le thil a ning lo in le upadi lo in le phung lo in bia a that ngammi cu farkam le ṭinvoi lawnglawng an si ti kha a donghnak bik ah chim ka duhmi a si. Ka lawm tuk.